Episod serak tu kitai ngelansa mimit senentang P210 Kenawit. Palan Pengentap Pendiau Baru Nanga Ngungun iya nya siti ari empat palan pengentap pendiau baru Rascom tauka Genturung Pendiau Pengelikun Rajang kalai nya nyadi palan pendiau endur komuniti Iban ari Ulu Ngemah ke pindah ninggalka rumah enggau reta sida dikena nyeliahka diri dikeruga komunis ba taun 1970-an. Tiga agi palan pengentap pendiau iya nya Nanga Jagau, Nanga Tadal sereta Nanga Sekuau. Semua kandang endur tu deka dikemansangka baru nyadi endur pemansang ngemah ti deka disikap enggau infrastruktur ke lebih komprehensif ba baruh Ejensi Pemansang Ulu Rajang tauka dikumbai URDA. Rayat ke berambun nyawa ngetanka pengikun ba kandang endur nya ngembuan reti ke chukup besai ngagai peranak kemaya hari tu ti ulih ngasaika pengelikun enggau pengelantang pengidup ke lebih menyana sereta meruan. Beduduk ari nya, sejarah ke nyadi ba kandang endur nya chukup beguna ungkup Parlimen ba dalam bagi menua Sibu ti nyerangkung sitak Kunsil Negeri Dun Ngemah enggau Dun Machan. Perengka pengangkut sungai endang beguna ba dalam sekeda pengidup rayat ke mendam ba sekeda endur ba sitak Parlimen Kenawit. Mayuh kandang endur ti nguna sungai lebuh mindah ninting hari lebih agi Kenawit ba simpang Sungai Rajang enggau Kenawit ti nyadi endur peranak ngetu bejalaika pengawa sekalika peranak ke diau dia tauka mensia mayuh ari luar Kenawit. Mayuh macham pemansang infrastruktur lebih agi jalai alun ke mantu nyungkak pemansang ba Kenawit, ambika chunto penembu Jalai Kenawit Song Kapit ba taun 2020 ngujungka penyampau entukar betambah seraya tikas ekonomi rayat mega majak nambah. Kelimpah ari nya, pemansang Jalai Song Kapit Seksyen B Pakej dua Nanga Ngungun Nanga Ngemah Bypass ti dirandaka rayat ba pelilih nya ke diatu udah nyapai 63.62% tembu naka bulan empat 2022 deka nyungkak agi pemansang ba kandang menua nya. Projek jalai ti ngembuan pemanjai 5.3 kilometer nya mungkur pengawa ngaga sebuah jematan ti meraka Sungai Ngemah sereta semua projek nya dijangka tembu digaga ba ujung taun 2022. Beduduk ari nya, penembu projek nya udah tu ila meri pemaik ngagai rayat tebal agi mutarka penyekut ba palan pengentap pendiau Nanga Ngungun laban jalai baru nya enda agi nengah genturung pendiau dia ti tau ngeruga pengelikun peranak. Pemisi jalai baru nya ila ngemudahka pemindah rayat lanchar sereta selamat. Pemansang infrastruktur jalai alun ba Parlimen Kedamit siti pengawa ke dikemeratka dikena nyapai aspirasyen rayat ngasaika jalai darat ke lebih manah lebih agi pemisi jalai alun muka peluang ekonomi ungkup rayat ke mendam ba pelilih nya. Berindik ari Kenawit udah bisi jalai alun ke manah, penambah entukar ba pasar Kenawit begunaka mayuh endur ngengkah kerita. Kita ulih meda berita penuh PRU 15 ba TVS Channel 122.